Kiisamilu. Atornangaarami. Aallakaatitassiaq aallartippoq. Juulleriartuara. Massakkut Qaqortumiippunga. Maani niuffatta akornanniippunga. Qaqortumi Pisiffik taasarpaat Pilivik. Aqanna Pilivik massakkut niuffatsitsivoq. Juulleriartornerani pisartut allat assigalugit. Kisianni ullumikkut isiginnaagassaqarpunga assigiinngitsunik. Timersortarfimmi juulleqqulartumik alakkaalaassuunga. Tassani juullimi inuulluaqqusitsisinnaassagama. Taavalu aamma juullimi juulleriartornerani susoqartarnersoq isiginnaarumaarparput. Tamassi isiginnaarluarisi takuliuk. Tassa aamma ilaatigut assigiinngitsorpassuupput. Paaseriataarpara aamma nunatta ammerivianinngaanniit ilaa. Ja, ja. Aajuna eqqigassaaq. Eqqugassaateqarpunga aamma. Immersoriarlugu, tallimat qeqqanut makitsissuugut. Immersortaqarput aamma. Aamma niuffattut. Ilissi suuteqarpisi? Mamakujupassuit. Uuma alutornangaaramik. Aamma ukua meeqqanut makittakkat oqaatsit nuannersut. Okay, takuuk, alutornaq pisiassaqqissorujussuupput. Tunissatissaqqillutillu. Ilumut. Ja. Aamma ukua niuffattut assigiinngitsut. Taakkua 159 kroner. Ukua 129. Ja. 165 kroner. Ja, ja. Aamma ukua. Nuannernera. Aamma ukua popcornerniartut. Assigiinngitsut. Ilissi. Kakaaviuteqarpisi, suuteqarpisi? Kaffitit. Kaffitit. Taava aajuku marmelade assigiinngitsut. Aa, ukua takuuk. Paarnat iipililerlugit, uku kirsebær iipililerlugit. Taava aajuna risalamande cheesecake, lagkagerlu. Taava aajuku. Ja. Alersit, bambussit. Pitsassuit. Ja, pitsassuit. Ja, ja. Nachot takisuullu. Ja. Imaattoq nachot arfineq-marluupput, 150 kroniinnaqarpoq. Taava uku tallimakkaartut takisuut, aamma 150 kroniinnaq. YouTube tunissutigissiaassallugu nuannerunaqaaq. Tassami. Ajunngilaq. Marseqqikkutta. Ingerlaqqilaarutta. Aamma ukua aamma. Hello. Hej, ilissi suerniarpisi? Uagut alersit, smykker, aha, og lidt genbrug og nye jakker fra Ibis og Pikkoriskort. Aa, takuuk. Yay. Nuanningaarami? Assut nuanneqaaq. Juullimi pilluaritsi. Qujanaq illillu, juullimi pilluaritsi. Aa, aamma ukua iipiliskiivit, aa. Kakaavi aamma kaaverujoorput. Mamarunangaarami tassa. Ukiumut ingerlaqqikkuma. Hej. Orpiit tamaani takussaapput. Aamma ukua pinnguarpassuit assigiinngitsut akigillisimapput. Misimaan. Aami. Misimaamma juullimi pilluaqqusorusussaaq. Juullimi pilluaritsi. Takuuk, juullimi pilluaqqusipput. Aamma missiara. Nissima ulapittarnermi ikiorpara. Juullisaartuarisi. Ja, takuuk Nisimaarsuaq. Tassa uppernarsuaq Nisimaarsuaq Qaqortumiittoq. Bye bye. Niuertoq, Hanna. Oui, hej. Hej, aamma niuerputit, aa. Suu, suu, suu. Aha, aha. Yes. Alutorujuat? Ilaana, nuannarisorujussuuaat. Ja, ja. Ja. Juullimi pilluaqqusaarniarit? Juullimi tamassi pilluaritsi. Ullorsiorluarisilu. Ja, tassa. Tamassi ingerlaqqissinnaanngorpugut. Qujan. Jingle bell, jingle bell, jingle bell rock. Jingle bells swing and Tassa massakkut sapaassuarni qanoq Meeraqatigiittoqartarnersoq alakkalaalerparput qaqortumi. Qaniat. Hallo. Isiinnarput. In Jingle Bell Square, in the frosty air, what a bright time, it's the right time to rock the night away. Ilissi sapaassuarmi sutussamaarpisi? Appat. Aap. Appat siatsilerpugut. Takuat. Tassa aamma appat nerisassaapput ajunngilluinnaqqissaartut. Ja, tassa. Ullaaq qaqinikuugatsigit pinnilaalersimapput. Aap. Aa, ippassaq qaqikkatsigu. Aap. Suu. Ja, tassa qanoq nerisassiarisarpit illit taamatut? Assigiinngitsunngorlugu siallugit. Igaanarlugit mamartorujussuupput aamma. Ukua utoqqaannginnami aqittuarlutik mamartorujussuupput. Igassiassavarput. Aa, takkua. Ja. Igakkut. Aa. Igakkut. Aa. Siariarlugit. Ima. Ernerput aappaalu aallartussaagami juullisioqatigiissussaannginnatsigu. Aa, ja. Taava tassa nerilluaqattaaqatigiissavarput. Juullisioqqullugu juullisioqatigilaassavarput. Ja. Taavalu aamma soorluuna kinguleraaliukkut siuleraaliorput. Ja, tassa kisiartiliorpunga kinguleraq. Ja. Isalamarni. Aa. Ja. Aiku. Sanasarneratut. Ja, tassa. Igariarlugit immummut 45 minut missaa. Tassa uninngateriarlugit nilloraangata akoortarpoq. Qanoq appaqarluarpa? Appaqartorujorujussuuvoq, assut appaqaqaaq. Aa. Tassa amerlasuut pisarsinnaasuugaluarpata tassa amerlasoorujussuarmik pisarsinnaagaluarpoq. Aa, tassa appat naammattorsuarmik pisassaagaluarput. Tassa takanna. Naammattorsuarmik appaqarpoq tasamani. Taava aamma qanittukkut aasiit piniagaajunnaarpata qanillissapput umiarsualimmik allaat appaqalissoq. Juulleriartornerani ilissi aamma nereqatigiilluartarsimassuusi ilaquttasilu, aa? Tassa ataatsimoortarpugut, ataatsimuullattaartarpugut. Uima qatanngutaa aamma angajoqqaakka maaniilernikuugamik. Aa, illuaqqaat. Tattaali. Ja. Illit avannarnitsaagunarputit ilaa? Suu. Ja. Qasigiannguaninngaanneerpunga. Qasigiannguani? Ja, ukiut 30 kisiat tassa. Aa. Qaqortormiuuvunga. Aa, tassa taanna. Ja. Tusallatsiarnikuuara. Ja. Tassa aamma ukua kapisilik. Kapisilik raajanik akullugu fyrreqartissarput. Aa. Yes. Tassa nerisassat ilissi nammineq aamma pilisarneq immaqa atorluartarsimassavarsi. Tassa. Juullimullu immaqa aamma sipaarlusi imannak taamannak oqartarpara. Ja, tassa juullimi pinngitsoorsinnaanngilarput kapisilik. Siullermik peroriartornitsinni nataarnaq. Nataarnaanikuuvoq. Aa. Nataarnarujussuarmik saqqaallarmat. Angutitakka qatanngutikka kilisaatsorsortuugamik taamani. Taava tikiussisarami nataarnarujussuit tamakku qaqittarallarmatigit. Taava tassa nataarnaq fyrreqartissarnikuuvoq. Massakkut kapisilinngornikuuvoq. Aamma pingaarutilissuuvoq taamanna pililluni peqqumaasersorluni nalliuttunut taanna atorluarparsimasoq. Ja. Ilissi. Aamma kapisilinnik immilit tarajorterisarpugut. Pinngitsoorsinnaanngilarput aamma taakku kapisillit juullikkut. Aa. Taava kartoffilinik taasarpakka. Aa, kartoffilinik taasarpasi kujataani? Ja. Manna kujataannaatisigu amerlasarnermik. Assigiinngitsut amerlasuukuluusarneq. Aa, aa. Tassa taamaammat kartoffilinik taasarpasi. Aa. Immaqa tassa taamaasimassooq. Uku appat qanoq sivisutigisumik siattarfilivissaani? Siariarlugit imermik dampissapput, immaqa en time sinnilaarlugu halvanden time tungaanut damperujussapput. Tassa siatseriarlugit imaappoq, taava imilerlugit nassataasumik. Ja. Imilerujussuarnagit, imermik qalatsumik kuilaarlugu tarajortuarlugu taava dampissapput. Imminut isumagerujussapput taamaalilluni. Ja. Titarissarikutapput. Ja. Titarissarikutapput. Nuutsikkunni ilissi suut nerussallugit pilluartinnerpaasarpisi imaluunniit ileqqoqarpisi? Tassa Qasigiannguani avannaani ullut pingaarsittarparput. Kisianni qujavarami Kujataamiut. Kujataamiut naleqqussarsimassuusuuga. Tassa malugivara uanga aamma avannaaninngaanneerama. Kujataani inooriaaseq allaanerulaarpoq suu. Ja. Allaanerujussuunngilaq kisianni assigiinngissuteqalaarput. Ja. Oqaasiilu kulturilu ilaa. Taanna maluginnassuaq. Ila, ila. Oqaasii aamma ila ingammik aatsaat qujavaqqaarluni. Oqaasii ilai nalusat amerlanikuunami paattooqatigiittarnikuuqaagut uigalu. Taava aajuku snack kartoffelit. Ikkutiinnarianngorput aat. Tassa akuulaariarlugit. Aa. Jingle bell, jingle bell, jingle bell rock. Jingle bells swing and jingle bells ring. Snowing and blowing up bushels of fun. Now the jingle hop has begun. Jingle bell, jingle bell. Isumaqarpunga assigiinngitsut timersortartut. Juullimut pilluaqqusorusussinnaassuutit. Ja. Ilaqutatsinni Maniitsumiittunik juullimut pilluaqqusorusuppugut. Naakkuaataakkut, illooqqakkut, ajaajakkut, ila. Aatarniikkullu. Juullimut pilluaritsi, ukiortaassamut iserluarisi. Pilluaqqunikkit, illuarit. Ilissilu pilluaritsi. Bye. Aamma aana Qaqortumi nunaqqatigilernikuusarput, illit juullimut pilluaqqusorusussuutit immaqa. Ilaana uanga Nuummi soralussama meeraa juulleqqaartussat immikkut juullimut pilluaqqurusuppakka. Felix Louilu juullimut pilluaritsi, angajoqqaavi ilaqittagullu tamaavimmik sineriammi tamani juullimut pilluaritsi. Qujanaq. Ja, illit siussiorluarna. Qujanaq. Ja, taamaalilluta ingerlaqqissinnaanngorpugut. Suu. Aamma aana illimmi juullimut pilluaqqusorusussuutit. Ila, ila. Ilaqitarpassuusikkut aamma sinerissamiitit, tamaaniitit, aammalu maani. Ja, utimmungaarmat maani tikittartut tamarmik nuannaartittarpartugut aamma illoqarfipput nuannertigisoq. Juullimut pilluakkulukkulukkuloorit ukiortaamiilli iserluakuluusuusi. Ja, ilissilu juullisiorluarisi. Qujan. Sinerissamiit qatanngutikka, soralussakka, taavalu ilaqutarpassuakka, kammalaaterpassuakka, tamannguisa juullisiorluarnissaannut tassaappakka, ukiumullu taama iserluassamaarisi. Ja, ja. Unagu aamma pilluaqqusissiuk. Aamma aana. Pilluaqquniakkit. Siulaarpimmaqa. Juullimi pilluaritsi. Ajunngikkisi juullisiorluarisi. Suu. Ilaquttakka sineriammiittut juullimi ukiortaassamut. Ukiortaassamullu iserluarnissaannik kissaatingaarpakka. Anaanaga, ataataga, qatanngutikka, aniga Johannessi, aniga Ole. Ilaquttasilu tamassi juullisiorluarisi asavassi. Ilaquttat ikinngutit sineriammiittut, sineriammiittut aamma Danmarkimiittullu. Juullimut iserluarnissassi kissaappassi. Ukioq nutaamullu pereersumut qujanaq. Ukiut nutaamut iserluassamaarisi. Yes, ilissi juullisiorluassamaarisi. Qujanaq. Nalunngisaq tamarmik ilaquttakkalu Upernavimmiittut, minnerunngitsumik angajoqqaakka qatanngutinnguakka soraluarpassuakka juullimi tamarmik pilluaqquakka. Ukiumullu nutaamut tamarmik iserluarnissaannut kissaappakka Kalaallit Nunaat tamarmik. Illit juullisiorluarina. Qujanaq ilissilu. Ja, ingerlaqqippugut. Ja, ja. Aamma kutoqqaanerulaartut. Juullimi pilluaqqusorusussinnaassuusi immaqa sinerissami. Aa, ilaana. Kangersuatsiaamut Akkaarsunnguakkut Upernavimmi illortaakkut Aasiannut soralussakka sinerissamiittut ilaquttagut tamaasa Danmarkimiittullu tamaasa juullimi pilluaqquaruit. Ukiumullu nutaamik iserluarnissaat kissaallugit. Ilissi juullimi iserluarisi. Qujan. Juullimi pilluaritsi. Nuummiittut ilaquttanut qatanngutinut Sertsukkut, Annakkut, Aaltarussoorasunnakkut, sinerissamiittullu ilaquttanut tamaasa uummammi pisumik juullisiorluarnissaanik kissaallugit. Ukiortaamullu iserluarnissaanik kissaallugit pilluaqqusivugut. Ja, ja. Ilissilu juullisiorluarisi. Aap, aap. Tamaavissi juullimi ukiortaassamik pilluaqquloorisi. Neriuppunga juullimi nuannersumik juulliseerumaartusi, peqqinnermillu aamma ukiumi nutaami tamaavissi kissaappassi. Ja, illit juullisiorluarina. Qujanarlu. Pilluaqqusisi. Hvem er Sørensen? Det er Schultzen. Nå, hvor er det? Nå. Nå. Jamen, det synes jeg. Det gør de. Ja. Pilluaritsi. Ukiumut nutaamik iserluarisi. Jingle bell, jingle bell, jingle bell rock. Jingle bells swing and jingle bells ring. Nuannarisarnermi aamma nerisassiortunga nammineq. Isuma atorujoortoq. Tassa nerisassiortuussavarput, isuma uniorlugu una nuanniittoq. Ilaa, tassa taamaattumik. Taava inermut dampilerpakka. Dampertissavakka inermut. Tarajoqqilaassavara taava inermut. Nammineq isumagerujuussakka taamaattoq. Aa. Tarajortilaariartigu. Ja. Pinngitsoorneqarsinnaanngillat, paasilluarsinnaavakkit. Ja, taanna suu. Ja. Tiguit pinngitsoorneqarsinnaanngillat taavalu aqqa qajaruit. Aamma taava. Taava kajortitsilerpasipputit aamma ilaa. Ja. Taamatut nalliuttuni nerisassioraagassi ilissi aamma siuleqqat, kinguleqqat, taakkua aamma pingaartittarsimassavasi. Ja. Tassa. Tamaasa pingaartittarput. Ja. Ilissi aamma juullikkunni pinnattassaqartitsisarpisi? Ja, tassa. Pinnattassaqartarpugut. Taanna pinngitsoorneqarsinnaanngilaq. Ja, pinngitsoorneqarsinnaanngilaq taanna. Taava. Uku aasaq angalagatta Kroatiamiinnikuugatta taava serviet uku ineqigilerlugit juullimi. Aa, takkuu. Uima pisiai. Taava ilaa juullisioqatigisussaannginnatsigu maannguaq. Taakku angalasussaagami. Feriaris. Uku qanormi isikkoqarpa? Issuanat. Taartorujoortoq kusanaq. Aa. Ja. Tikka aajuku. Naammassinnaavat pingilluinnaq. Aa. Siornartunik suunukua? Ruuat. Ruuat, aa, syltikkat. Aamma tassa taakkua pinngitsoorsinnaanngilagut siatartuutinik juulli. Siatartuutigissallugit. Imeqalattoq, sioraasat, eddike. Taava uanga kanelilertarpakka. Ilaasa vaniljalerlugit aamma sanasarpaat. Taava tassa sivisulaartumik piusinnaapput taava. Ja, ima asiunaveersaaserlugit nillaartitsivimmiillutik. Tassa qanorsuaq uninngasinnaapput. Immaqami ataaseq ussilaaruk ajunngilaq? Tassa takanna. Aana. Ja. Ittuiusaalaarlugu ussilaarallarpara. Juullisunningajaangajoqqut taama. Ja. Mamartorusuppoq. Ima, uima anaanaagaluaq tassa sanasagai. Ima. Tamaanga peqqaarami assut misilikkakka assut mamarigakkit. Taava tassa opskriftia. Mamartorujorujuuvoq. Sanasarpakka tassa taamatut. Tassa qanoruna sanasarsimagaa? Imi qalattoq sioraasalinngatsiarlugu taava eddikit kanelilerlugu. Jingle bell, jingle bell, jingle bell rock. Jingle bells swing and jingle bells ring. Snowing and blowing up bushels of fun. Now the jingle hop has begun. Jingle bell, jingle bell, jingle bell rock. Jingle bell time and jingle bell time. Dancing and prancing in Jingle Bell Square. In the frosty air, what a bright time, it's the right time to rock the night. Puigorlugu pikki mamarisaqaaq ooqanngitsunik. Tamaasa aasiit aamma ikisoorpakka. Tiguit taakku sivikitsunnguamik uuppatit. Ja, qalakuluarnagit. Qalappallaarnagit aamma qanertarami ilaa. Ja. Tassa. Aqajarui uanga nerineq ajorpakka. Uima mamarisaraara. Uunartarnermi. Tassa aappalualaalaannguarlutik. Ja. Pilluinnarpoq aamma kisianni. Uunartorujussuarpasippoq. Tassa aatsaat, tassa qalaffissaasut qalassimapput. Ja. Aappalualaannguarluni. Tassa kusanarluinnarpoq. Akoqorlugu, aatsaarlugu. Taava uunga. Imaattoq ukutorniari soqutigikkit. Tiguit. Nå. Uku ussilaartariaqarput. Taava. Uanga qilanaartuutinik taasaratsigu. Qilanaartuutit, ja, ja. Ussilaartariaqarput. Ilaassavakka qanoq mamaqarnersut. Aamma aajuna tassa una nangalaarukku. Aqajarua. Mamartuinnarpoq. Tigualu. Kaamama. Assa. Una. Sunaana una? Aqajarua. Nå. Mamarluinnarpoq aatsaat tassa. Tassa. Nerisassat qalakkiartortut naamareernikuullugit ussiini siulleq. Ilissi aamma nuannarilluinnarsimavarsi. Assut. Tassa. Taakku utaqqisarparput. Sivisunaartarami ikasarneri. Taava tipiittarnermi utaqqinaannartarami. Tassa taamaappoq, taamaalluinnarpoq. Uunarnermut tassa kisianni ilillugu. Kikkarlugu mamartorujussuaq. Tamannguassi juullimi ukiortaasumik pilluaritsi. Uanga aamma ilaquttakka avannaaniit qatanngutigiit Danmarkimiit angajullersarpullu angalasoq, kilisaatini angalasoq. Tamaasalu ilaquttagut sinerissamiit tamarmik juullimi ukiortaassamik pilluaqquarput. Tamassi eqqaamaqaarsi, tamatigut eqqaamasarpassi nalliuttuni. Ilissami pilluaqqusiaarusinnaassuusi. Ja. Uanga kammalaatikka ilaquttakka nipilersoqatiginikuusakka, naapinnikuusakka inuit tamarmik nunatsinni Danmarkimilu. Neriuppunga juullisiorluassasut ukiumullu nutaamut iserluarlutik. Uanga ilaquttakka kammalaatikkalu juullisiorluarnissaat kissaappakka. Uangattaaq tamaavissi juullisiorluarisi tamassi. Ajunnginnerpaamik tamassi kissaappassi ukiumi nutaamut iserluassamaarniarisi. Immaqa masna aappaanka. Qujan.